Актәи акурс астудент Неонила Ҳаразиаԥҳа ашкол ибзиаӡаны далгеит. Аҭыԥҳа Аџьамҽыӷратәи абжьаратә школ даушьҭымҭоуп. Лара афилологиатә факультет алылхит. Аҳаракырахь амҩа захьӡу олимпиада лхы алалырхәит. Уи иалҵшәаны аҵараиурҭа дҭалеит. Аҿар ҳхатәы бызшәеи алитературеи еиҳа азҿлымҳара аҳҭалароуп ҳәа азгәалҭоит лара. Сара иалсхит афилологиа факультет абызшәеи алитературеи. Избан акәзар, сара азҿлымҳара сымоуп, абзиабара, сбызшәа, слитература сҵарц сҭахуп. Аԥсуа бызшәа абыржәтәи аамҭазы маҷк иԥсыҽуп сҳәарц сылшоит, избан акәзар, ԥсышәала уамак ацәажәара рҭахӡам. Дырмит Гәлиагьы иҳәон, бзиа ижәбала, шәцәажәала шәхатәы бызшәала, уи зегьы ирыцкуп, уи зегьы аҵанакуеит. Дырмит Гәлиа иажәақәа роуп, аха уи иахьа хәыҷык ҳацәхьаҵны ҳауп. Ашкол аҿы зҵара хыркәшаны иреиҳаӡоу аҵараиурҭа иҭалаз аҿар хәыҷы-хәыҷла ауниверситет аԥҟарақәеи аҵарапроцесс аиҿкаашьеи рҽадыршьцылоит. Ашкол санҭазгьы абри сҳәон, афилологиатә факультет ахь иаҳа схы хон, абри азын абрахь сааирц иалсхит, олимпиадала абас аԥышәарақәа срылсит. Иахьа, нас, аҵара хацыркуп, актәи амшоуп, бгәалаҟазаара зеиԥшроу? Зегьы ҳаибадырит, бзиа ҳаибабоит, уажәшьҭа пату еиқәаҳҵоит, сгәалаҟазаара даара ибзиоуп, исгәаԥхоит. Макьана хәыҷык иуадаҩуп, аха ҳгәы иаанагоит хәыҷы-хәыҷла уажәшьҭа бзиа ҳбо ҳалагоит ҳәа, аха ашкол аҿы иаҳа имариоуп. Афилологиатә факультет адекан Баҭал Хагәышь иажәақәа рыла, сынтәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рахь 100-ҩык рҟынӡа астудентцәа ҭалеит, аха ҵыԥх аасҭа еиҵоуп. Еиҳарак аҿар иалырхыз ахырхарҭақәа иреиуоуп ажурналистика, англыз бызшәа, аурыс бызшәеи аиҭага атеориеи ахырхарҭақәа абитуриентцәа рыбжьара азҿлымҳара маҷны иаиуит. Олимпиада имҩаԥаагаз аҟны иара занааҭла имҩаԥаагеит азыҳәаны убраҟа иҳадаҳкылаз абзиақәа ҳадаҳкылеит, угәы иахәаратә иҟақәоу ахәыҷқәа. Анаҩс аԥышәарақәа рҟны иааиз рхыԥхьаӡараҟны аԥхьа иргылан иалырхуаз аԥсуа бызшәеи алитературеи абжеиҳан акәым, зегьы уҳәаргьы ҟалоит, аԥсуа бызшәа алызхыз алитературеи ақыҭа хәыҷқәа. Аҟәа ақалақь аҟнынтә аӡәык ҩыџьагьы ыҟаӡам, аӡә иоуп иҟоу. Уи угәы иахьнашьоит. Избанзар, ақалақь аҟны абызшәа ыҟаӡам ҳәа ацәажәара иҟоу баша иҳәаӡам, ус егьыҟазар ҟалап, аха убранӡа инаҳамгар акәын, аха инаҳгеит. Инаҳгазар уажәшьҭа арҽеишьа ҳақәшәароуп. Алекциақәа, асеминарқәа, аттестациақәа, азшьақәа, аԥышәарақәа, ирацәоуп астудентцәа рҵараҿы аетапқәа. Урҭ ианаамҭоу ҭакԥхықәрала ирызнеир, аихьӡара бзиақәа аадырԥшлоит. Аматематика есымша бзиа избон сара. Иара убасгьы ари азанааҭ алысхижьҭеи ҩышықәса ҵуеит. Аҽазыҟаҵара саҿын, ибзианы аҵара сҵалоит, исылшо зегьы сҵалоит. Ҳасаб еилыргаҩы сҟалар сҭахуп. Иахьатәи амш даараӡа сазыԥшын. Сҩызцәа даараӡа исгәаԥхеит. Астуденттә ԥсҭазаара еснагь алахҿыхреи агәырӷьареи зцу аамҭоуп ауаҩы иԥсҭазаараҿы, аха иҟоуп ашкол ианалгалак иаразнак иреиҳаӡоу аҵараиурҭа иҭамло, анаҩс аамҭак ашьҭахь уи иазнеиуа. Урҭ дыруаӡәкуп Анжела Џьынџьал. 28 шықәса схыҵуеит, аха нас аҭаацәара салалеит, схәыҷқәа ашкол ахь ицеит, уажәшьҭа нас схы аҵара иасыскит. Иаҳа нас ахшара ансоу ахәыҷқәа иаҳа срыдтәалеит, нас ашкол агьы нас иаҳа сазыманшәалахеит ҳәа сгәы иаанагоит. Педагогикатә факультет алхра. Ҳгәалаҟазаара бзиоуп, маҷк ҳшәеит, ҳшәоит, нас раԥхьатәи амш. Ауниверситет иҭалаз астудентцәа раԥхьа ишьҭоуп хҭысла иҭәу астуденттә ԥсҭазаара. Аҟазарақәа рыҟәша алызхыз астудентцәа иаҳзеиҭарҳәеит азанааҭ агәыбылра шыркыз, уи залырхыз. Саныхәыҷызгьы аҭыхшьа бзиа збон, исзааигәан, сабгьы даныхәыҷызгьы ашкол аан дҭыхон, атендқәагь ҭихон. Аграфикатә дизаин ашҟа сцеит, нас ԥхьаҟагьы убри ала мамила сцар сҭахуп. Еиҳа-еиҳа иубарҭоуп иаҳа иазыҟаҵо ахәыҷқәа шааиуа асахьаҭыхра аганахьала. Избанзар, са сахьахәаԥшуа, еиҳа Аҟәатәи асахьаҭыхратә училишьче аушьҭымҭацәа убра разыҟаҵара, аквалификациа, аиҳабыратә ҵараиурҭа иҭалартә еиԥш ироуа иалагеит. Убри иаҷыданы Аҟәа ирацәоуп астудиақәа. Иҟоуп араион аҿы иҟоу астудиақәа, асахьаҭыхратә студиақәа, убырҭ ирыбзоуроуп ҳәа сгәы иаанагоит абри алҵшәақәагьы. Сынтәатәи адкыламҭақәа урҭ конкурсла имҩаԥаҳгеит, избанзар аграфикатә дизаин аҿы аконкурс рацәан. Уаҟа даара еиҳа еиӷьыз иреиӷьыз убырҭ алԥшааны иҳадаҳкылеит. Аҟазарақәа рҟәшаҿы раԥхьаӡа акәны иалагалоуп ахырхарҭа ҿыц, уи аскульптура ауп. Ари ахырхарҭа занааҭ ала аԥхьатәи агәыԥ ҳадаҳкылеит, уи хәҩык роуп иҳадаҳкылаз, избанзар иара азанааҭ ахаҭа ус иҟоуп, астандартқәа зегьы рыла уахәаԥшуазар, хәҩык даара акраҵанакуеит ҳара иахьа Аԥсны рзыҟаҵара. Урҭ рызегьы Аҟәатәи асахьаҭыхратә училишьче иалгақәаз роуп, қәҿиарала иалгақәаз, уажәшьҭа еиҳау аҵараиурҭаҿы аус рыдулартә иҟоуп, урықәгәыӷуа иҟоуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет сынтәа 575-ҩык астудентцәа ҭалеит. Адкыларақәа мҩаԥысуан 32 хырхарҭа рыла, 42 азыҟаҵаратә программақәа рыла. Адкыларатә ԥышәарақәа ртәы угозар, еиҳа аҿар рацәаҩны имҩахыҵит аҭоурых ахырхарҭала, иара убасгьы аекономика, жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа, ахархәаратә математикеи информатикеи, аграфикатә дизаин. Иазгәасҭар сҭахуп, сынтәа адкыларатә ԥышәарақәа ирылагаанӡа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ишымҩаԥнагаз аҳаракырахь амҩа захьӡу аолимпиада. Уи рхаладырхәит зынӡа 350-ҩык рҟынӡа аҿар. Иҟан убри аолимпиада алҵшәақәа рыла иалкаахаз зынӡа 137-ҩык аҿар актәи акурс иахыԥхьаӡалан. Уа иҟоуп актәи аҭыԥ аанызкылаз, аҩбатәи, ахԥатәи. Аха иҟоуп иара убасгьы актәи аҭыԥ, нас аԥхьахә ҭыԥқәа ззымгаз, аха алҵшәа бзиақәа аазырԥшыз, урҭгьы ауниверситет иахыԥхьаӡалан аҵара ахә ахшәаара ашьаҭала. Астуденттә ԥсҭазаара ухахьы иузаагом алекциақәеи аԥышәарақәеи рыда, аха аҿар еснагь рҽазыршәоит ақәыԥшра иацу алахҿыхразгьы аамҭа аԥшаара. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.